presents The Lords of Lightning 闪电风暴，台湾史上第一回400万伏特超高电压，完整呈现雷神之怒，宇宙霸主正面对决 ，Arcadia Taiwan Invasion。11月11日、12日入侵光棍节，有你更好玩。